see oli täiesti tavaline tööpäev nagu ikka. Korjasin metsas rahulikult pudeleid ja järsku kuvastasin, et ma olen kadunud. Mul pole õrna aimugi, kus ma olen. Ja siis ma komistasin ja kukkusin. Ja lõpuks jäin oksa taha kinni. Aga õnneks mul oli sellel päeval saak kaasas ja ma saagisin oma käe maha. Aga ma tegin käest topise ja see on mul siia maani alles. Natuke imelik kujuga on, sest ükskord sai koer selle kätte, aga noh, mis teha. Vahest on hea, tead, omikuti hirmutan lapsi, kuna ei viitsi kooli minna ja teine kord on hea selga sügata, kuhu ei ulatu. Ja tähendab, ükskord ma panin isegi selle vetsa. Tähendab, ma olin metsas ja ma pidin teada saama, kus ma olen. Seega ma ronisin kõige kõrgema puu otsa, mis ma leidsin. Vaade oli vapustavalt ilus. Kuid ma ei näinud midagi, sest müts oli silmad ette tulnud ja ma kukkusin puu otsast alla. Kukkudes ma vigastasin oma jalga. Aga õnneks mul oli saak kaasas ja ma saagisin oma jala maha. Päris hea saak! Ja ma tegin ta stopise ja see on mul siia maani alles. Hoian seda köögis, sellega on hea vahest painast segada ja kui koer teinekord lõllust teeb, siis mu viru. Ma olin metsas ja ma karjusin täiesti jõust abi. Aidake! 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 Aidake, kurad! Mul oli küll telefon kaasas, aga sellest polnud küll mingit abi. Ma ei teadnud peast ühtegi numbrit. Kui nüüd tagantjärgi mõelda, siis tegelikult hädaabi number oli ju päris lihtne. 1-1. Või midagi sellist. Siis ma oma arust nägin kaugel midagi. See oli mingi kokku varisend ja lagunend maja. Ma arvasin, et see oli Solaris rip-lagi. Kui ma lähemale jõudsin, sain aru, et see oli lihtsalt mingi Solaris sarnane vana kelder. Ma olin masenduses ja proovisin isegi enesetappu teha. Ja sõin terve purgi tablette ära, mis ma keldrist leidsin. Tuli välja, et nad olid hoopis kõhulahtistid. Ja ma sittusin terve metsaaluse täis. Nii et terve suur linnu parv kes nokkimas. Ja nad said kõhu täis. Ma sain aru, et ma pean ööseks metsa jääma. Hakkasin endana onni valmistama. Aga suutsin veeretada ainult ühe palli. Ma teadsin, et sellest ei piisa. Selle peal magades oleks mul küll selg valutama hakanud. Ja selleks ajaks ma olin juba täiesti ära külmunud. Ma ei tunnud enam oma jalga. Õnneks ma avastasin, et see oli hoopis kaameramehe jalg. Aga mul enda oli ikka veel päris külm. Kuid siis, kui ma olin seal juba pool tundi maas lamand, siis ma sain surma. Ai! Ellu pidin ikka jääma, jah? Tähendab, ma tõusin püsti ja läksin metsast välja. No, ta võis.